Hello gagayam na imbagngal daw iti tungkal maysa. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti official channel a paggapgapuan. Dagiti may re-upload a drama ama ng biyanang kan biag ti tao. Ket manen kidawag ti suportayo dito channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kini Kapsat Bonnie saan napod no nagan tintay drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay ni Leti Baldimor dita Kamantilas Urdaneta Pangasinan. Kani Joyce Ann Tamayo dita Hong Kong. Kastoy man ti kuna ni Kapsat Bonnie. Dirma ng biyanang. Sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan ti tsurak. Nakutungak kan medyo basitak. Kat ti matasawak no kasano ti kinakutong ko nakutkutong pay. Dimtang tay tiyempo akasla na umaak iti nakutong. Isa nagsapulak iti nalukmag anang isukatak kan kuana. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Rino anak ko ni tatang iyo, pinanawan na kon. Anya? Napanan na? Si Muro ni si babae na. Anya? Naglukumot na dya tatangan. Tila aramidin da. Surutan man di amam, kasaritam. Ay aywan, pagsubliya mi di balay. Sa dino aya ti balay ti babae na. Isi kabangi pa nga barangay. Asi nagkano ti skwilaan, nagtangaan kano ti dwa nga store. Kuyogan nak ti ito dok. Imbagada ngamin kanyak no sa dino ti balay jay kabit na. Anda nang ito do kanyak kiday. O sige, mapitla ang arap tagrubatak na nang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Paingad na kayo dito yung rinaw. Agawid kayo. Iawid mong tainam. Hindi kayo mangibabain dito. Tatang, anya ka din dahi tang araramidin nyo. Laklakayan kayo. Ngam kasta pala tiraramidin nyo. Bone, agawid tan non yaman tinagkurangan wano nagbasulak pagkawanan mawamot ang buka basul ko kan ka. Palubusan na kaon piling. Uray talakay kan baketan. Gaputakas la aktakungan ang nagkutong. Nagsapol kan itinalukmag abakat. Agawid tayong tatang. Saan anasaya at kararamidin nyo? Saan agaputalakay kan bakit kayon kanina nang agat laklakain nyo latan ti agsina. Ad dakit di ko mga ginayat kayo Tama nula atawanan ti panagdinayaw. Agawid kayo kidain. Tama nga no makita na kayo ni Beltrana dito. Basta glilipatan pilaing. Agyaman ak Boni. Kunak nurabrabak mula ti imbagam kanyak asinaamon di asawam. Noan niya ti imbagak tung pala Beltrana hanay. Kabukbukunan na kaon. Wani nga rod. Ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko Boni. Ay umay ka man. Pinagkatnakmutan Beltrana. Ay na, naglagan ka gaya matalaga Boni. Sang kaawit ka magaya. Ay kasanaw, kat natayag ka nalukmag ka. Kat siya, nakutaong kan basbasitak ng musika. Naimbag man ta kinayat nak nga uray nakaluklok maga. Naita nga raw, di kinayat kukin ka. Tana umaakaw iti nakutong nga asawa. Nagkutong nga agpay so di asawam. Kaslatakong. Wani nga raw, jakman amaw iti dayja nga ex-kaw. Binaybayan naman ti baginan. Nalukmagmat iti. Mahilig kagayam iti tiyabian niya. Wine, jakman amaw. Kay kayat kaw tinalukmag ababaay. No kaya rigan jay ex ko tinakutong ababaw. Kaya rigan mo tinalukmag ababaw. Anya? This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Nay, anyat kukuha nyo na nang. Imulmulak man dagito'y dinawat ko asabsabong ijibangir apurok. Ni, sabong manan, nagadut mo layo sabongan. Napunon ti arubayan iti sabsabong, kano anya pa dita amulmula. Wan tap na da pangibaw ingak iti imatang kuan ako. Dagito'y ti agas tila diingit nga impaay di amam kanyak. Ay, sabagay. Husto lang, tararamidin niya una nang.
Ken plano ko matagtarakan ni ti baboy, kalding, nuang, baka ken manok. Anya, nagadon? Wala nakaw. Iso na lang tawang kwartak. Bastit mo jay doldolin ko a kwartak. Kaya't ko nga ado ti pakakumikumaak. Kabaalan nyo nga raw, natarak na kita. Wen, nalakalaeng. Diyak kaya ti maistambay, taglading itaklaeng. May mayat no bisi akakanayon, tapno diyak masango tagladingit. Alangaron na nang. Ikan kayo iti paggatang nyo kara kita. Ah, ay, agpaiso anak ko. Uy, basta di yung parigatan ti bagiyo Agi na nakay mo, sana puro trabaho. Wen, diyak baybay antibagek, tadyak kaya tagsakit, anak ko. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agsagana ka boni, tadagasan na kajay ka anakak no madamdama. Papananbay. Sumurot ka mapan makikonstruksyon Tane, or-orayak nga agdisnudo ka nga trabaho. Ngam di ka matagkirinan. Di mo namnamaan ti pensyon ko. Narigat numang namna makalatan kanyak. Agtrabaho ka. Anya. Adosam ti mapan makikonstruksyon. Ti agasawa ag tinulong. Sana ya. Wan matkat di Beltrana. Ala, ingkag digusan. Kalpasan na mangan kan. Tamadamdamalaang dagasan na kan jay kaana ka. Hoy, bune. Agring kan. Aldawan. Oy. Ay, nasapan-sapay mat Beltrana. Nasapa nga. Lumawagan ni. Bumangon kan, tayong kaglaban. Naurnong manan, timurangtan. Sikan at yaglaba na sumrikak pa iti trabaho no madamdama. Nagloko kan. Amom analok magak. Nalakak amabanog. Marigatanak ngagtrabaho. Napialakan ka at anakutong ka. Naparagsit ka ngaggarkaraw. Ala, aguray kanta na aldawan. Lepasampay nga umuna ti aglaba. Sakan tumapan nag-construction. Ay na, nasakit ti sikat ko Nabanaw ga nag-construction. Odi, si Kadaytan. Wine, ayan mau. Adak dito'y silid. Ala, agluto kanta ni adak kuko. Anyat kuko umaya. Ang papaadua kiti kwarta. Ay na, naadik kan iti dayta nga online sugal. Ijam man dayta Beltrana. Ay agulimog ka man dita. Dinak malasan ni. Ala, ingkakat agluton. Tamabisina kon. Para kadatamo lang na ito'y numanga baka. Sana nasayaan dayta nga aramida. Wen, agsardeng agtumot lang numanga bakak. Subutek ngamin tinaipaabak ko. Tasayang. Beltrana, agawid man pa ijibalay dagiti anak ka. Kailiw ko ngamin dagiti apukaw. Tapay nga rod nagdakkel tabag mo. Nagbalo na kiti pagsukatak Apay, umyan ka ni Jay. Saan? Duawon no, talula siguro nga aldaw. Ay sana mabalin. Sana siyak tilok kombo ni. Amo ka, maum-umakan kanya. Kayat na kon atalawan. Saan mo No naaramid mo timang panaw iti asawam. Saan kanya? Di kagar aramid po ni. Kalpasan anaalam ti kay kayat mo kanya. Panawan na kon. Inaklagi na tanay, nasakit ti sikat ka. Uray adarik-rik na, pilitin nakmut ngamin ngagtrabaho. Ay pambarista ka talaga. Si kaman lati lalaki akasta. Nalaing pambar. Masadutak mo nam kit dia. Di ka pumanaw. Padasam ti pumanaw, tadakas ka kanya. Jaklaim pagaraw pakasta ti pudno nga ugalim Beltrana. Pambarang lagayam timpakita makinasingpet mo ididamaw. Kunamlan asino ka akasisingputan ididamo dati agayan ayat. Ngamita, kasla kamutan tigray. Kasano nga roda kaya tenak ide no jak agin sisingpet alaman. Agsinatan Beltrana. Sana mabalin. One room war dito balay. Agtalinaud ka ditoy. Isarak amin atawa ken ridaw boni.
Kastalat kalakanakan ka, ti panangisinam kanyak. Ha? Naglaing kan. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Dadakalan na giti baboy yung nanang. Mabalinan ngay lakaw. Ado tiyag damdamag iti lako a baboy kanyak. Ay kat ala, ilakotan no adda gumatang anak ko. Anyat plano yung ngay no malako amin a baboy yaw. Gumatangak manon iti tarak Nayunak ton tigatangag tapno adumanan ti ilakaw. Sige, na kayo ti makaam mo. Dadakkel pa yung dagiti kalding yaw. Wen, panglako mo laang dagijay tanay masikugman ang dagijay babaya kaldeng. Sige na lang. Kabaalan yung matgayam tagtarakan iti kalding kas kada baboy. Kadapay nga ron imawag itay. Gumulpi ka no gumatang iti native a manok. Ala, ilako yung dagijay. Tamasukatan tumanan. Wena, adumotan dagitagit itlog. Ay, Wayne. Kumusta nga tamot ni tatang iti sidong di simurutan na babae? Diyak mo awan damag ko kadakwadan. No kasta linipat yun ni tatang, nanang? Diyak tama malipatan tamam ka nga road. Ngam nabayagan na nakamubunak anak ko. Awanan tinasakit a bakrang ko. Naklon ko ti panang panaw na kanyak. Hello, Piling. Apay ngay mawag ka bunay. Anyat masapul mau. Tulungan nak ko ma. Umaynak alaan dito'y balay ni Beltrana. Kaya't kaon apanawan. Kaya't ko na sinaan. Ngam di nakmet palubusan. Tengedin naklaunay mat ni Beltrana, Piling. Ang sakbay na. Sore iti amin. Agpagpakaasiak, tulungan nak. Anya ko magbibiyang ko kang ka. Sininaan nak nga rudan. Binanawan na kon nga asawam. Tas imurot ka ni ti babaem. Sa itawag-awagan nak. Pakawanak ka din Nagpakawanak matkan ka ni di kalman iti text. Apay di mo nabasa di text ko Ayawan ganas ko amang basa. Ay sorry ka din Piling. Sika ti kayat ko makadin na bayat ti panaglakay ka. Ikaw ang gusto kong makapiling, Piling. Ay, awan pakibiyangak kang kunak mo. Manipod din sukanak. Pinunas ka mo iti puso kan panunot ko. Piling, ay ayatin ka. Lasing-singput kagayam nga dayaw ngam ni Beltrana. Sige, bye. Hello, Piling. Hello. Awanan. Kasano nga ta na ito yan? Diyak kayatan ni Beltrana. Kaya't kung tagsublikan ni Piling nga asawak. Anya ti aramidag. Apay alimlim tagdagita matambo ni. Ay kat, nagsangsangit ka. Sinangitak ti sitwasyon ka. Ti kasasaad ko iti sidong mau Beltrana. Apay, anya ti problema iti panagdenata. Ang sinatan, kaya't kaon nga ilintag ti bidot ka. Isa palubusan na kuman a pumanaw. Di kan ay ayatan. Kasta? Ay, agpungot ka man ay. Kunak mo't adi ka agsasaoy iti pakabusurak tapumudot tilapayag ko. Kastala ka na yun ang tiyar aramidem kanyak. Kita man to'y buok ka. Naging pisan, gapoy ti kapupungot mau. Ganabem Kunak nga bin ngagpakalbuak ngam di mo matkayat. Ay saan? Agpakalbo ka? Kahit anya ngayon ti pungutak ka dorbab. Ay, idilada mo singipot ka. Ngam idi agbaybayag. Rimuaran ti pudno nga ugalim. Nakalas ti aramid mau. Basit la kamalik kabilan nakadagaws. Ay katlumaban ka? Ano ka ba alam? Gaputan ako tungak kastalatan ti aramidem kanyag. Gaputan dakkel ken nalukmeg ka. Amom nga may nga awan ka ba alaken ka. Isa natured ka mangis ismol kanyak. Kasano? Iparupam launay ti saan mon a panangayat kanyak.
Naupayakan kan, kapoy tinagalas nga ugalay. Saan aya ati agasawa? Kat saan la ati napintas nga ugali ti ayatan na? Ayatem, pati tinaalas nga ugali na. Kasta ti agasawa. Makaay-ayat. Ore awan. Nita, Ay, natatabok ka. agyaman ka. Tapungutlat aramidakan ka. Numapunuanak, ligisan ka akas lakotong. Hello, tatang. Nakalagip kayo mo't ngimawag. Rinaw, anak ko. Umaydak man alain, iti balay ni Beltrana. Pang-aasyaw. Ha? Apa yun? Yak kayatan ni Beltrana. Nabayagin akayat ko sinaan. Ngam di nakpalubusan. Kaslak labalod dito yan iti pampamayan na. Anya? Inawagak idininanang mo. Ngam di nakmatpagan anaw. Di nakpampansinan. Tado nga minan ti pakakumikuman na dito, tatang. Ado, nagtimula kan dingwan na apangibukbukbukan na iti atensyon na. Tulungan dak, anak ko. Umaydak iyawin. Pangasyaw. Kanayon nakakabilan ni Beltrana. O sige, kasaritak ni nanang, nonyat makunana, tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Agbabae, kalpasan na, agpariskyaw. Ada kakastan. Amang ano marigatan ni Jenny tatang, nanang. Amang ano pudno akab-kabilan jay babae na. Kahit lumaban na, limal lalakyan nga, awan baal na. Dakkelmot nga main kan nalukmag a babae jay babae na. Sang kabit-bit na lang ni tatang Kagungguna na Ganaban na apitan na tibunga taramid na. Nanang. Adakan ka no tulungam. Ngam no siyak awan ganas kaw. Awanan pakibiyangak kang kwana. Kano mariskiom, pag naida mo ni Jabalayaw, sana dito'y balay, tadyak kayat nga awatan nun. Anya? Naimbagang orasyon, nana. Ada ka din ni tatang? Adamat. Apay ka di. Kwa? Umay ko kumasukuran. Tada nga min okasyon ni Jabalay. Kasapulan may ti presensya na. Sige, ngam koyo ka. Dua kami nga umay. Ha? Sana, di kan sumurot Beltrana. Saan da ka akasapulan ni Jay? Nakarit ka itang agsasawa. Gapo taad datoy anak mo. Kunamatlan asino kan ngagsasaw. Awan karbo nga mamang lapod kanya kiti sa di naman nakayat ko apapanan. Ta saan kang asawa? Saan asikat ti legal nga asawa? Ha? Alan na. Ikuyog konti amak nga agawin. Agsublin tumod lang ano pa. Ala, makamuka. Ala, yawid mo lang tamam. Total, sadot mo lang. Nagrawat pa'y. Nagkutong ngam nagrawat. Hello, Pileng. Kumusta kan? Nasaya at lata always fine, bunay. Sakit sana na fine iti sinong na niya Beltrana. Sorry manan awan. Pakawanan na kuma no nailaw anak ang nagbabae. Agbalbaliw akaon. Nasaya at mata, nagbalbaliw kan. Kan may sarumbang lang agbalbaliw kan, talakay kan. Wen nga raw. Iso sorry talaga. Wen, napakawangkan. Ngam sore, itajakon kaya ti adda ka balay na. Ha? Nairuama ko ngagmay sa. Saan nakakomportable no adda ka duwak dito'y balay. Ay, apay nga ay. Kat balay tamot adwa na ito. Wen, ngam dakdakkel mo lat gastos ko dito'y idinagabrodak. Jela sa nga pulo ayero tenshare mo ide. Ikatam ano kaya mo? Ha? Ala, pumanaw kan. Naragsaka kon kadagitay aywan nakamula kandingwan ko. Rik na tibunga tinaramit mo kanyak. Di ka madanagan ta napakawangkan. Angam, saan ka na maawat dito'y balay, bunay? Ala, ano saan nyo ti agna dito'y balay tatang?
Pasensya kayo, no naariwawa na iti apo ko yun, no nagduma. Ay waman jay inam anak kao. Ibagam taawatin nakmanain. Inay ayo koon. Nakipagpakasyak pa ya. Ngam talaga natangken ti panggedeng na. At dan sabot ngamin lalaki nan. So adin akon kaya at anak kao. Sana maramid dinanang ti kasta. Dagiti dingwen na ti love na itan. Jak maumang agkidaw iti pamakawan iti inam anak kao. Patsyag mapakawan naktumot laeng. Wana, ay aywan nyo lahat ni nanang, tatang. This drama is owned by Jenna L. Moite Drama Channel. Hello, Pileng. Inyagan kay ti ukraken saba. Paboritom na kita. Saan? Ay, kagat-gatang ko matiti ukrakan sa ba? Kita madagajada jarabaw ti lamisaan. Kagap-gapok ngamin ije palingki itay kay. Ay, Madadaal mo laeng, tasisyak lamangan. good. Irip mo na, Pileng. Ay, napuno mo, tanjarep ko. Yawid mo day tata na imbag lang abas tuyo. Ay, ne, addan tayo ruraya ka gumatang iti baboy ko. Malala, pumanaw kan bunay. Tanay, di ka masangaw. Di ka paspasali dito, adda bisita. Kaslak la pimpiman no kasjaya mapanak iti sigod da balay mikan ni Piling. Tadinak matan pampansinan. Magisarita man ngan natamnayan. Uray ka sa ti panangay ayok kan kwa na talaga jakon maaluko itirik na amakisinubyan kanya. Ngamuray no kasta sa anak lata mapukawan itinamnama. Namnama aklata amaawat naktumatlaang kat aganosak tadakkel tinagbasulak kan kwa na banag apagbababawyak. Alakastan tagayem mo, Bonnie. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan di tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayem yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you akanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga oras yumanan. Pakaragsakan launay ti gayam yo ti kadayo amang padpadaan. Kadagiti amin nga uploads ti gayam yo a drama aman ang biyanang kan biag ti tao. Dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. Manipod kini Kabsat Junior san napudno anagan ti intay drama ngam sakbay ti amin. Hello pay kada Genesis Fernandez, Jan Elarda kani papang na Benito Elarda, Jennifer Abad, kan dagiti naganak na da Mariano kan bibit, kan amin na pamilya Abad di Taverso sa Cagayan. Stimanti ko na ni Kabsat Junior. Dear manang biyanang, idi baruak mamartekak, inaldaw kan rinabii nga arak ti sangsangwak, ket no nabartekak agbaliw ti ugalik. Ado ti mangibagbaga kaslasan kano syak ti pudno a kinataok no nabartekakon. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, kabagis Rita. Hello manang panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Adda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitang abon nan. Anya, kano man nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga rod dito'y balay. Bigla mo latasin mo nga din. Umayuyawid ta masurunak. Tila'y bagbagana. Sige nga rod kabagis, umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. O, naigamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan nakngamin na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiarak. Antinak, armanak. No di ka ay nakatusang kansan. Kapag naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Hanggang sana lapad, di kinabakat mo. Di ako man bakbakit ka nga tayo ngamisak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalak dayta.
Adda akong kabagis. Saan ko akadwa ni Lakay? Tanda isang sangbut ng aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo anak mo. Nagbastos. Tila bagbagaan ah. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas ng aramida mo, Junior. Nabarbartek ka man ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umianak dito yan. Tanong kaya ito ng lantirita. Kasar ka man. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamangayabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitin na. Isang arod kayo tagawid. Pangaasim man Junior. Agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan. Pumalawak. Saan ang agawid? Agpapalat ti ugali yun. Agkakalupa kayo. Iso pa ti ugali yun. Agkakalupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot ka bagis. Problema talaga day jay nga anak may. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam jay ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inang-aram kaya? Katuan mat. Ay, imposible di mo amo na ita. Napadasa ko tinabartag. Oray nabartagak. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko tayo dyan ah. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadobabalasang armag isubay. Kabsat siya armag kidain. San ba na? Idyam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga arak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanat tar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartag ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain ka dagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta tayo galit nung nabartagak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakkel mo. Di da kami maawatan. Di da kami kaasyan kan ibainan. Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanun no awan kamin. Kasanun tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit, iso anapintas ti panagbiag na. Saan agaputan na singpit ti may sa tao? Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo ti nagsingsingpit iti. Makabula na jak naging inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laang. Mabagbagaan ka lang arudo anak ko. Sige. Tagdi ko sakpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Oh, at iti kwartayo kinitatang nanang. Ito yun tun kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang ni iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan ngam kasapulan mi ngamin iti amam. O nanang, amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso ajak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo, asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho, kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapam panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Mas lawan manin dito balay yon. Ay na rimwar manen Imay la nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramidan na. Baunan yung tumanin dyan balay. Taykak man iti trabaho, tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakamun jay ading.
Nagpintas ka talaga, manang Adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid dun tabi, togan na ka, jay boyfriend ko no makita na ka. Oo, nakabutang niya boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay. May pulasit, ano sparring kami. I love you, manang Adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama taga dyan, dadakil ko. Naggalas di ugali da. Kanayon da nga ikumpara kini manong ko. Gaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat ta. Balinang matabak na lang. Awan lagi jaya, bakit panyang lakay sator? Ambisyoso lagi dyan, naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta ah. Hapay ko nam nasaya iti kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasaya at. Uy, agsingsing pat ka ngaminan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Anin na masapol. Sa nabalay, tadamad di kapsat ko mang tuditi, kurta katakwada. Ay, arak man kinti ba? Malang Adora, kurang ti ininom ko. Agawit ka kit din. Hang ka nga lakuanan, tanabarbartak kan. Alamot kin, si kakinti mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam nga, na. matdata nga. Ape nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa mat. Narasagid ka mo't malang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no, di nakikal na eh. Ganyan mo? Lukas ta, naginumanan dito istor mo, Adora. Ay, wen nga rod tata. Ngam, hang kumatan nga nasiputan no, ay natitinurturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, at dantuman madamag asan anasaya at ngay narabid nan. Ay, nagpangit nga rod ti epekto ti arakan niya na tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga kan araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pay, nagsakit ti sipat na. Panuray dagi baros nga kalugaran tayo, sip-sepatan na no nabartak. Pinataltalan na pakit di Maysa ah? Anya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat dagi baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasin siya ija anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dya nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao te pangipakatan na itikas jakat. Nga basta kabilan na latan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagtamo lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga rod na narita. Ni Junior diata, pimanaw lang nga rod tagtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga rod Kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito istor mo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kait din. Kaslag bagtit nga ruday tano na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso asabalit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbagana. Uwan nga rud natal na matno nga mabartak. Nasingpat pay, nagagat nga maibabaw no kwa. Wala, isa amayat kuman no saan nga gininom. Nga man-manumat ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado ti gundaway mabartag. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw ang nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam.
Kas kalataong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mutla no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo, at da ka no ibaganakan ka. Kanya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? At da ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan, ikan na ka iti trabaho. Kanya trabaho ngay? Diya ka mo, damagam tukan kwa na, numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpay a driver ko, Ha? Katuan na manong. Basta sulduan na ka. talaga mo ta sweldoan ka. Imbes ang mangalak iti sa bali, si kalangin, tapno addamot pag sweldoam, kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigot a driver mo kay manong. Awanan, nagabrodan. Inalan ti asawa na iti abroad. Isumot la ajak nakitkita na. Kabalak mo kiti tagmaneho. Mapanugak ta ni. Amumad, ato ti asikaswa ka negosyo. Ngam ni, agkari kang agbalbaliw kan, ijamon ti arak, tadyak ka ti arte ka driver. Ha? Kwa. Inuta ka, manong. Saan ang mabalin akas ta ti sungbat? Ti kayat ko, ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon ti arak, kan agnagad kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay, Oh, anya, mayat ka ano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. sige Ikarigatak, manong. Para matlakan ka ti ibagbagan ni manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutara. Inot mo't ana nang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo, ng mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni Korta. Jak kaya ti dijaya ni manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ng dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Mabayadak tumot lang dagi jay na nang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da ka manan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni mana nga dura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akon. Inidya akon darak. Tanwag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat Kasta Isumatlagay ang makaslarim manyag dataro pam. Ha? Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Thank you nga roda, manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akon. Inumag to ni Jalugan. Sige nga Rod, mabiit lang, Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, kat mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, ti pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartet jay anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin ko na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakas na taadamot ang trabaho na. Kanay, mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isaganang dagiti kawas mo abalunam. Taumakar tapay la iti pagnagdan. Ha? Papananta manaw? At binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak pala ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Katuan manaw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pakikan, tagbiyahi ta inton bigat. Manong, rumarak man dit. Adalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabiit na pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagiti at tao. Sana gabot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Hun manong, diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik. Awalan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag.
Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't manong. Sarag kaputado ti kwartam kat kunamula na sino ka nakaturahan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Lagi jay akin na inumak, manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatin mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awa mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awampay ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka na kam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unay day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Ta saan daan ay ruam iti style na no nabartek. Dahita nga rod ti pagdandanaga kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba ilam ma. Muray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat nga do tilugan ko. Ha? Bye. Oo, Tricycle, kanang kotse. nagkaduga nga. Anya mo dya kutsimmat. Rugak mat. Ganabay, lugan mo yamat ti bike. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka ma, tumboy. Anay ko. Pinagkabi ko ay. Akatwag! Ikan nyo man iti pagnakmanday dito. Sana, saan na ka pag-ambulan? Anay ko, manong matayaksan. Anay. Laita ti bagbaken ka. Panyangay, di nakasarak ka iti nang tutupken ka. Natangken tumot ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulog, at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo. Manong, itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka, no agdarum ka. Asikasunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Agpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Gan rumarang mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong. Awan oras kon. Inawagak na ng kandatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito yung ay? Awan mga sikaso kanyak manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikasukan ka. Tay, dati sa suldom. Sige, mapana kon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko ma. Gumawan mo't danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dito danong ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo't dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading. Siga ngay. Balasang kakadipay, ading. Uwan, siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabiit lang nga, yalaan ka iti danom nga inumam.
Hello, Manong. Kaano nga may kangay? Rumuara ko dito ospital. Katrumar ka lata. Apay, di mo pa'y kabailan ti pagimaya. Ha? Kabalag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pwede masikaso sakbay makaruarak, Manong. Ala, asikaswam. Ikarigatam, tane. Ato ti pakakumigumak. Inakpay pa doktor dananan kan tatang. Agbiyahe kan to na siksika. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnagdan ta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok di ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito lugar tayo ah. Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabalan tag biyahe ti atidog, Manong. Maulawak. Kat ikarigata ma. Ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlag. No apay ang hospital ka. Sige, tane, adape aramidak. Bye. Anyan. Nagkasang matigas tuyan. Awan pa'y katulungak dito eh. No kasta? Rumor kayo matan dito ospital, ading Janet. Un Manong Junior, si Kangay. Mabalin ko kanon ti rumor. Ngamjak pa'y naasikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti panangasikasog iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Ngam awan ka doon ngagbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito uyak pa'y. Aging gaan na imbagak to na yun. Ngam dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan. Busy da amin. Kan masakit dagiti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mo't nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog kada kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sa akto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo diti balayo kin ni nanang mo? Wan Manong, natayon ti amak. Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Kasta ka di? Amo Manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo ta? Ngamsyak, damo pala pan nakakitakin ka. Nadlaw kon ti kinapintas mo, Janet. Thank you Ading Janet, sakbay nga agawidak. Adda ko mapay ipudnokken ka. Ha? Anya day Manong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyo nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kuha. Nabiit ta pa'y mat nga agamam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam ang mga nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, Manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatag. Kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang iti rigat ken ginawa. Iso a panawunan. Tapno mga alak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matankan ka. Sigurado kan iti pangnedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Uwan nanang. Uray simple la kasar. Tinapatag. Agbalinan aligal ti panagden namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kaan. Uwan nanang. Promise. Nagnakma akong tinapasamak kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Ingkarigatak nga rod tinagbalbaliw, takas iti naibagak iti inak, jakon kaya ta maulit tinapasamak kanyak, agapuanan ti ara. Ken jak kaya ta maupay ta asawak kanyak, iso nagsingsing petak.
Kat naragsakak, tanasarakak tinasingpet kan man nakaawat nga asawa, kat ay ayatek unay ti asawa, iso ngayon kagumaak tinagsingsingpet para kan kuana. Kan itibuklan mi a pamilya. Kat ita dandwa nga anak mi kat nakaragragsak kami ta nagbibibo kan nagsasalunat dagiti nagbalin nga anak mi. Alakastan, tugayem mo, Junior. Ala gagayam, di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tonggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam, welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Welcome kayo manan ngagbuyak ka nagdengag kadagiti drama amanang biyanang ken biag ti tao a drama. Ket salamat iti kanayo nakadayo. Kapadasan man nga rod ni Kabsat Barney san napudno nagan tintay drama kas ti konana. Dear manang biyanang, may saa kabalo kat ada may sa nga anak mi iti dayda asawak kat iso tinagbali na kadkadwak iti pimusayan. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Onya, nakadalos ka na nakaw. Uwan tatang, nalabak pa yun dagiti kurtina. Asayahan nga raw danak, tapno nadalos to'y balay. Asino nga min ayat ti ibagbagayo asa nga iliw? Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, Wayne, adto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan naima sa sidaan. Tapno aday pasangot na iti sanga elita. O sige tatang. Kay masam tiyang lutaw sa laing. Tay naksabtunan ninton madamdama tay ibagbagak abisita. Ada kami nanakaw. Kadwak na espesyal asa nga elita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling anakaw, agmano ka ka ni Glory. Ni, aping agmano akan ko na. Ubing ngam siyak, agmano ak. Tay so ti agbalin to amay kadwa nga inam. Anya! Nobiyak ni Glory anakaw. Sapay lang kumata, magustom ni Glory para kanyak. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Ay, papanam nga eh. Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Ernie Labs, di naksamot kayat di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga sawa. Sakmat. Labs, Di kagdanang labs. Taawan makalapod iti inayat ta. Ilaban ta ti ayan-ayat ta. Glory, my labs. Nay, apay ngagluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni tatang, nagisang puti ti babae, ijay balay. Anya, babae. Wan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamot niya mo ko, ngam nagisang put matiti babae. Ingkay manungtan, ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anyang arod no talaga kayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan, pangasiyo, auntie. Nasakitin akam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisangpet mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Ngampatsya ka maawatan naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagais. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasang. Una, man-mano ti kastoy kabagais. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ay, ala, sapay la ko mga rod, tadi na kanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan kabagais. Tamarik nakmaut nga ayatang nak ni Glory. Di nakto panawan na jay. Mga nain saling, nakaluton ni nanang mo Glory. Nanang nga,
Di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Legit, agpay sumay na ng munton ni Glory, na ikasar ko ni Timabiit. Di kay lagbain. Laklakayan kayon ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawaak, apay. Di mo kayat nga agragsakak. Kung kasanaw no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinunto ay ti karkadwak no jak mga sawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manen? Basta saan kumamot nga ubing ng syak Awan mo't dakos na. Numabain ka ang mga awag itinanang. Ayos lang, Mart. Uray awagam latan ay tinagan na. Hay, basta jak kayat deja para kada kayo. Sumapul kayo iti sabali. Tay bakbakit mo't angam syak, tipilyan nyo. Ni Glory ti ay ayatag. Isulang ti asawaag. Awan inubingan kan linnakayan kan niayat. Basta gin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang ka dagitoy. Dito'y tirumbang ayan da. Ah? Apay nga inwar mo matindagi ti gamit ko, saling. Ay, di nakman birbir nga san latan. Iniinaw na akngam si ka, Glory. Ha? Saan nagaputain sangput na kanti amak diti balay kat kunamlan asino kamut na namang birbir nga sa kanya. Apay nga rod nga inwar mo dagiti gamit ko, manang saling. Awan nga rod space di tao nag. Mabasaan no agtudo, manang. Sapay awan linong na dito, Irwar. No di mo kaya mabasa dagiti gamit mo, di yawid mo ije balay yo. Ha? Talaga, adi na kaya ti anak mo ngagbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untat, aramiday. Isukat ti mapatpatulukan. Siyak ti boss, iti na iti abalay. Loves? Ala, dito'y kalang silid na mapanak man iti ayan na. Saleng, sana nasaya at tikas na nga aramidam. Ala, yunag mo na kita inwar mo ang gamit ni Glory. Iti niya aga po. Sali-sali lang di tao nag. Nagadumo nga mintinala na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti sangapulo a taon. Yag mo na kita kunak, di nakpagpungtutan. Dayta tin suro-suro dayja babae kada kayo. Manipod dimteng dayta babae di balay. Kanayon da kun nga ungtan. Di dapay kay kanan iti kwartayo. Dayja babae di maranrano di pensyon nyo. Saan nakabasta agunget na awan rason? Napatpatagkit ni dayja babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan. Anya, Ay na, saan akaanakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at day nga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dayja anti. Tawan matla ang tamo kapapanan. Bareng kunak no sinaanan ni tatang dayja a Glory no ibagak tikas jay. Ngam saan matlap ta? Baybay am ngaminhun. Tagdendennatan. Agkasarda ka nun iti mabiit kunan ni tatang mo. Wen nga rod. Amok di pensyon ni tatang tikinayat dayja babae. Jakpat siya nga ayatan na. Saleng. Iso nga ipamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga agbiro kak man iti bakit. Bakit nga? Bakit amang pikot kan ni tatang? Anya? Ay, nagloko kan siya ring. Tila'y bagbagamad. Di nakto pa inaram ni tatang mo, idi ka ubingam mi pailan. Idan tulakit din na bakita kaon. Iso nga rod apikutan nyo na. Gargarian nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na, no agasawa kayon ton. Tila'y bagbagam mga ubing mat. Ay napasinsya ka na. Ngamjak maramid day ta. Iso nga roda nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot ti mang pick out. Kasta kati bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda nana. Ay na, di ka labaybay anjay amam. Mayat kit di atap na dan tukad-kadwana. Into nasawaan dakan. Jak makiasawa nana. Nga ta. Di mo may bagat ti kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay,
Diyak mo't paritan ang mga sawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old, ha? Anya mo, day ngay. Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas sa kita, ay. Umay na karukudan no Madam Damasaling. Isa di ka pumampanaw. Ni, apero ko dandak. Rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin oy. Daiton dan tayo sa rin yung nga abay inton kasarmay. Anya, no kasta. Talaga nga ikasar yun day dya babae, tatang? Katwan tanay, agdandan na kami. Abay kayon to inton kasarmay. Manjak, baka abay. Apay aya, kasta ka anak ko. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpit mo't kasawak. Awan mo't mading aramidin na ka. Nagubing nga ron unay para kada kayo. Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ko. Agin inayat kami nga ron. No ba tuluyan nyo ti kasar? Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidit timbagak tatang. Iso ano diyo kayat ngagtalawak. Sinaan yun day dya babae. Sumimngutan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Diyak kayat tagawid anti. Diyak kayat na makita ti panagrup-rupan dagi jay duway jay balay. Makapadurmo nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklot dakit din. Kat gagangay na tagin inayat da ka nga road. Sanda mga bagay. Ay na, umadanin ti kasarta. Iso nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam ko makaanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sawaon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak ngay adaldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran nanti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramiden kunakmet. Suportaram latan iti kayat na nga aramiden. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay. Nagdakkel pa'y tabag mo. Inakagsapol iti kakampik. Ha? Apay ayakas tati ibagbaga manakaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Glory. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamidan nyo. Ala, pasensya ka lang kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakon. Awan manan ni saling dito'y balay, Labs. Ay, wan nga ron. Malipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na diyang anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no dadto, Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo gapo kanya. Adan nakam ni Saling. Amunan tinasaya at kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan mo't dengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsek ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana. No kasta, saadan anagaw awid ni Saleng kabagays. Saan nga rudan ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag mo no ag-text la kumamay. Ayan nakanungay. Diyak nga rut amaw ka bagis. Iso madana ka nak. Wano, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak mo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman ti mang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, mga asim. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawang manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga ron. Mga manyat mabalin ko ngay. Nangruna kat nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumaangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin.
Ngam talagang saan nasakit tinakom na kabagay. Tiyanak ko ti umawag. Hello, Saling. Naimbagman, timawag ka. Ayan mo. Apay di ka matla agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Agawid kayo? Ne, sino ti kadwam nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Ha? Nukas ta? At dan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yam amok to kada kayo, tatang. Sige nga ron. Urayak ti panagawid siya. Aday ta, nakaluto ako, Labs. Nasayaat mo't labs. Taon daw kanon da saling kan tinobyo na. Nagamamon da nga tangay itinobyo na. Jak amo Mamuantan to no sumangpet da, labs. Tatang, ada kamin. Adadan, Labs. Sige. Aggaukan, labs. Tenaklo katan tirinam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Ano tatang? Tatang ko na ako na. Ditang tumat latong pal na tatang. Iso ngayong kuyog kundi ti bala ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti kasarmi, tatang. Ewan tatang. Ikasal ko ni Saling ta ay ayat ti anak mo. Agora ka. Manutawan mo manong. Kan lakay ka ka di abaraw ano balaw. 75 ti taon ka tatang. Nabayagan abalo ak. Anya? Sige. Magantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y Saling. Laklakay mo't nga adayong umsak jay nubyam. Kanya kumangay. Laklakay kayong tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Ha? Di ka nalapdan idian ang asawa iti ubeng. Iso adidak mga rod pakibiyangan itatatang. Ay ayatok tinobyo. Apay di ka madanagan anak ka. Sigurado masapa ka amabalaw. Lakayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayan. Ay kaawatak ano mabalo akadagos. Agpada kami lakin ni Glory ano bilang lang. Masapa kami ang mabalo. Talaklakay kayo mga dayong isaw. Ha? Saan ka kanya napilitan laeng anak kinobyo ti lakay anak kaw? Kayat mo ti agibalos kanyak. Saan, tatang? Basta'y ayatak tinobyok. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay tinakainlabak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay tinakaasawaan na. Gusto niya ibagbagada nga age doesn't matter, tata. Nalpasan ti kasaryo ka ni Maxwell, Saling. Uwan, tatang. Sapay la kumaa, maawat yun ni Maxwell amanugang. Tainawat kumutan ta asawa yung. Uwan awate ka untay sumot nga ron ti ay ayatem ako nam. Kay anyat plano yu ita, nalpasan ti kasaryo. Iawid na kakadin ni Maxwell di balay da. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dala ang ili. Ha? Da, kunam. O sino, nagiti kakaduan na. Dagi di anak na Makipagnanaid kan kwa na dagi di anak kan apo ko na. Kat ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Anya. Apay, anyat trabaho ni Maxwell. Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na kiti anak kan apo ka. Ay, sumra kayo Maxwell. Nagadumot gayam tinggar-garit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay ni di pag-abangan may tatang. Dito kami nagnaid.
nagsaritaan, may butkid din ako ni Saling, ti may papanit, dayta. Ni Saling paikit di atin ang ibaga, adito yan balayaw, ti pag naidan may. Anya, sige, ta, yung nagmipa, nagiti kagawaan may, tata. Saling, apay ngay, adito'y mo't balayan ti pag naidan da Maxwell nga agama. Inko yung napay nagiti apo ko na. When atawang mga rod pag naagdanda, pinapanaw da idan iti pagababangan da. Ayan yan. Apay diyo kaya tikad dada dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yun dito'y. Di pag naagdak mo tasawak dito'y. Wen angam nagaduda mo't nga ro na nakaw. Di asawak nga rod ang timabali na pagkamangan da. Awam mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak ko. Di kay kumama agbalin nga unfair ah. Anya kuman agkakabalay tayon. May sa tayo mo to na pamilya. Oh, Saling. Basta dito yan balay ti pag naadanda. At damot karbo nga kiti dayto abalay ah. Iso adida kami kumamot papanawan, tatang. Anya. Awan naramidak no di tinangawat iti pamilya ti manugang ko. Nga may dagbaybayag, da kami langin iti asawak ti limasin, pimanaw kami iti balay mi. Kat kalpasan ti dua atawan, pimusa iti manugang ko, kat pimanaw metlaang dagiti anak na iti balay mi. Kat iti pimanaw da, nagsubli kami manan iti asawak iti balay mi, kat kadwa mi manan ti anak ko. Naklon mata na namin pinsan ti anak ko ti asawak, kat agkaalaan, wano agkatsukaran da pa yan. Kat pasaray isudan taguy-kuyo garumwar no kasjay nga adda papananda. Alakastan, tugayem mo, Barney. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kaniti drama tugayem yo, Jenna Almoite. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.